Tekelangjun Higher Secondary School along pini Bishnu Prasad Rabha aphan kachikimo amei along Karbi Anglong District Commissioner kachetongdun. Pini lake Bishnu Prasad Rabha Divas arni lo. Bangso arni Tekelangjun Higher Secondary School along Karbi Anglong District Commissioner Madhumita Bhagawati humri damsi Rabha Divas paman pon. Alangli nangkahumri pon lake kedamtang Gunotsav ahut Samelangso Education Block pen pardun ron ningkan kethom an Grade A kachepalongdun thek aputhaksi bangso Higher Secondary School along nangkahumri pusi bangso Higher Secondary School a Principal Jivan Chandra Bhuyan ahin pen nangpachinidun. দিৱস উদযাপন কৰা হৈছিলে আজি। তাত তেখেতে বন্তি প্ৰজ্বলন কৰি পেলাই তাৰ সংগীত উপভোগ কৰিছিলে আৰু তেখেতে আমাক বিভিন্ন ধৰণৰ দিহা পৰামৰ্শ দিছিলে আৰু আমি ইয়াত যিখিনি সমস্যাৰ সন্মুখীন হৈ আছোঁ কোৱালিটি এডুকেশ্যনৰ কাৰণে, সেইটো কাৰণে আমি এখন মেমৰেণ্ডাম ছাবমিট কৰিছোঁ আৰু বাইদেৱে তাৰ কাৰণে সঠিকভাৱে আমাক ৰেছপন্স দি পেলাই কিবা এটা আগবঢ়াই নিয়াৰ কাৰণে এটা আশ্বাস বাণী দিছে। Kahumri dam ahut DC ahin pen Bishnu Prasad Rabha aphan kachikimo amelur kaipon. Bangso aphi thengpi aklimso ke-e ajaimek dengpon. Lapen students atum aphan rong 30 sose thengpi aklim ronponlo. Bangso aphi bangso Higher Secondary School along smart classroom pen danglok teacher room anparta kosonsi class kethan ma langchari padopon. Teacher atum pen chingki chethanpondet aphi alangli kevang pen ketheklong an ason mesen pu visiting register along signature pitekangsi mesen pen chepadipon. Karbi Anglong ডিষ্ট্ৰিক্টৰ তিনিটা ব্লকক এছপিৰেশ্যনেল ব্লক বুলি government of ইণ্ডিয়াই চিলেক্ট কৰিছে। তাৰ ভিতৰত নিলিপ আছে, ৰংমংৱে আছে আৰু আমাৰ ইয়াতে চামেলাংচ' ব্লক আছে। গতিকে আমি আচলতে এটা নতুন এটা আইডিয়া কৰিছোঁ যে এটা ব্লক ডে কৰিছোঁ, যে প্ৰত্যেক ব্লকতে আমি যদি যাওঁ আৰু সেইদিনাখন যদি আমি ধৰক কিছুমান আমাৰ তাতে ইণ্ডিকেটৰ্ছ আছে, 100% এচিভ কৰিব লাগে। চ' ব্লক ডে পাতে আমি ভাবিছোঁ, মানে মিছন মোড যদি আমি সেই ইণ্ডিকেটৰ্ছখিনি আমি অলপো আগবঢ়াই নিব পাৰোঁ, কিছুমানৰ ধৰক 50% হৈ আছে, আমি যদি আজি গৈ 60%-ও কৰিব পাৰোঁ বা বঢ়াই দিব পাৰোঁ। Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.